Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Bapak Ibu, adik-adik jamaah rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah boten kesupen monggo kula dherekaken tansah ngunjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Allah ingkang tasih paring dumateng kula lan panjenengan sami tambahan yuswa boten sanes supados kula lan panjenengan sami menika tansah nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala nebihi napa ingkang dipun awisi kanthi mekaten kala wau. Mugi-mugi Allah tambah nikmat ingkang sampun kita tampi. Amin Allahumma amin. Kita lajengaken pembahasan kitab Hud Aqidataka ingkang dipun tulis Syekh Muhammad Jamil Jainu ingkang sakmenika tasih wonten bab nomor sekawan macam-macam syirik besar. Dalu niki kita bahas soal nomor 16 kalih nomor 17 ingkang tasih magepokan nggih menika bangsa jimat nggih. Larangan menggunakan jimat dan sejenisnya. Wonten soal menika Syekh nyebataken hal talbasul khayta wal hilqata lisyafa'i. Soal nomor 16, apa oleh awake dhewe nganggo benang utawa cincin kanthi tujuan kanggo marekne lara? Jawabipun la nalbasuhuma, ora kena nganggo kloro-lorone jika memang niatnya untuk itu. Liqaulihi ta'ala, margi Allah Subhanahu wa ta'ala nyebataken wa iyamsaskallahu bidurri fala kashifa lahu illa huwa. Dan jika Allah menimpakan sesuatu kemudaratan kepadamu, maka tidak ada yang dapat menghilangkannya kecuali Dia. Nggih Allah Subhanahu wa taala. Tegesipun pripun Bapak Ibu rahimanipun rahimakumullah, senajan to tiyang kala wau arep dikebakana jimat, dikebakana tali, dikebakana tolak balak, nanging nalika Allah Subhanahu wa taala badhe ngingingi dumateng tiyang kala wau pacoban niki mboten saged endo. Kados Allah sebataken kathah wonten Al-Qur'an, Allah nyebataken wa idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Menawa Allah ngersake apa wae cukup kondo dadi yo temen bakal dadi. Kados wonten surat Yasin. Tamriki ugi Allah sebataken wa iyamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa. Menawa Allah ngenani mudarat marang sira ora bakal ana sing iso ngilangi kejaba Allah. Surat Al-An'am 6 ayat 17 kala wau. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam ugi hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambakipun ngendika man alaqa tamimatan faqad asyraka. Sapa dheweke nggantungke jimat sak temene dheweke wis nindakake kesyirikan. Wonten hadis riwayat Imam Ahmad. Lajeng soal nomor 17,
hal nu'alliqul kharzata wal wada'ata wa nahwahuma, apakah boleh kita menggantungkan manik-manik, kerang, atau yang semisal dengannya? Jawabannya la nu'alliquhuma minal ain, tidak boleh menggantungkannya untuk menolak penyakit ain yang disebabkan pandangan hasad atau pandangan kagum. Ini tidak boleh, kecuali dalam menggantungkan manik-manik kados panjenengan mbok menawi enten sing plesir wonten parang tritis nggih, lajeng malih pantai-pantai Gunung Kidul sanesipun wangsule niki pados perhiasan sing kula digantungke nika, ditata disusun hanya sekedar untuk hiasan, itu tidak masalah, mboten napa-napa. Ini hukumnya mubah. Mila Allah Subhanahu wa taala sebatakan wa iyamsaskallahu bidurri fala kashifa lahu illa huwa, dan jika Allah menimpakan suatu kemudaratan kepadamu, maka tidak ada yang dapat menghilangkannya kecuali Dia, Allah Subhanahu wa taala. Pada surat Al-An'am 6 ayat 17. Dalilipun ugi man alaqa tamimatan faqad asyraka, sapa sing dheweke gantung jimat dheweke wis nindakne kesyirikan. Dados dua pertanyaan ini jawaban untuk larangan dalilnya beliau menjadikan sama. Selajengipun penjelasan nomor setunggal, penjelasan ingkang dipun maksud jimat atau azimat. Jane iki apa to jimat kuwi? Ora kok siji dimat-mat, tidak. Maksudnya adalah yaitu barang utawi tulisan yang dianggap mempunyai kesaktian dan dapat melindungi pemiliknya, digunakan sebagai penangkal penyakit dan sebagainya. Atau raja ini yang kita nukil apa adanya dari KBBI, ingkang wujudipun suratan gambaran niki enten wujude garis-garis lam-lam kados kaligrafi peranganipun, tapi ada juga yang ditulis tidak bisa dibaca sama sekali, atau tanda dan sebagainya yang dipakai sebagai jimat untuk menolak penyakit dan sebagainya. Kemudian juga susuk, yaitu berupa jarum, emas, intan dan sebagainya yang dimasukkan ke dalam kulit. Niki panci kados ngaten, lajeng wujude menika enten emas, enten inten, lan sanesipun niki dicodoske teng kulit atau bibir atau dahi dan sebagainya, disertai mantra agar tampak cantik, tampak menarik, tampak manis dan sebagainya. Bisa dilihat di dalam KBBI. Bahkan realitanya itu ada juga yang dia pakai itu agar tampak sangar. Niku nggih enten. Kemudian poin yang kedua, macam-macam bentuk jimat ini yang digunakan masyarakat. Saking ulasan wonten nginggil definisinipun kula kawuhe, jimat ingkang dipun pahami masyarakat luas niki ternyata cakupane maneka warna, bentuke nggih macam-macam. Antawisipun wujudipun saya sebutkan di antara, karena ada juga yang tidak disebut di sini. Setunggal gambar niki
enten sing wujute gambar tangan, enten sing wujute foto kiyaine, foto habibe, foto gurune, foto pendirine dan lain sebagainya. Ini dibuat gulungan kecil, kemudian dijahit, kemudian dipakai untuk kalungan. Niki ngenten atau digandulke wonten mobil, nggih. Atau raja, atau tulisan yang dipasang di rumah. Tadi wonten griya niku dipasangi raja-raja. Ya, atau di mobil, ben mobile selamat orang nabrak karepe, nggih. Maupun toko, nek toko mestine kangge napa Pak Bu? Penglaris. Ben delidir, ben uyel-uyelan karepe, nggih. Dan juga untuk menolak bala atau mendatangkan pelarisan, seperti itu. Yang kedua berupa benda, seperti nopo batu cincin, neng gene dhewe akik. Niki jimat nggih. Dadi bukan yang kita bicarakan niki boten kangge perhiasan yang kita pakai ndak. Tapi yang dimaksudkan seperti definisi di atas. Karepe niki kangge perlu tolak bala atau wibawa dan sebagainya kalau mau. Lajeng wujute nggih saged keris, tombak, badik, siung, sabuk, tulang, enten tulang badak, harimau dan sebagainya. Kemudian juga tanduk, kemudian juga rambut, kemudian juga susuk rambut. Susuk rambut ini biasanya yang menggunakan orang-orang perempuan yang mereka bertebaran di dunia gelap, dan lain sebagainya, seperti juga tongkat, kulit, kul buntet, kemudian juga merah delima. Merah delima ini biasanya dites gelas siji, gelas loro, gelas telu, tapi ada juga yang bisa ngakali. Sependo akal-akalan kono, sing penting awake dhewe mboten. Kemudian juga kitab Stambul dan lain sebagainya. Memakai benda-benda tersebut dimaksudkan agar memiliki wibawa, kekuatan, kekebalan, kekayaan. Sebab ngeten niku, nggih, ada orang-orang yang mereka itu menjual tuyul-tuyule, simbol-simbole mungkin wujute niki patung cilik-cilik atau jimat-jimat seperti itu. Sing tuku wingko digawa. Nggih, seni-seni tuyule gembridik melu jembrindil ngetutne. Niku. Jadi ada juga untuk pesugihan, juga untuk menangkal mara bahaya. Dan yang ketiga berupa susuk. Susuk niki mboten susuk rambut melih, tapi susuk yang wujute jarum emas. Nggih. Niki ditelesep ya selep kali di doani mantra-mantra. Ada juga yang wujute intan. Bahkan untuk kekuatan kula ngertos ki Mbak, ada sampai memasukkan gotri di tangan-tangannya. Ada juga sing ditelan. Ini gotri. Dengan disertai mantra sesuai yang mereka kendaki. Pengen ayu ya, nembungi ben ayu Mbah. Pengen manis ya ben diniatke dikandake ben manis. Pengen bagus sebut ben bagus, pengen kuat dan lain sebagainya. Bahkan saya sendiri pernah meruqyah niku tiyang niku pasang susun niku teng wandhe alise mriki. Nggih. Niku merantau teng Medan, teng Padang. Ternyata di sana juga banyak juga orang-orang yang sama-sama seperti itu dari masyarakat setempat, nggih. Jadi kakaknya, adiknya niki cures do mati. Terakhir kakaknya itu.
Kakaknya niki buale niki semeh sekarat niku. Ning akhire ya mati. Diru'yah itu luka sekujur tubuh. Konon ceritanya tiang niki nek duarai nesu mencereng wis ora enek wong wani ngadepi. Ini pengaruh dari pasang susuk. Itu yang dimaksudkan. Ben ora enek sing neko-neko dan lain sebagainya. Demikian pula untuk kekuatan, berarti piro-piro kuat. Ini diantara fungsinya. Kemudian yang keempat, wujudipun bulu perindu. Ada juga mani gajah, itu seperti itu dan lainnya. Agar bisa memikat orang yang dikendaki atau untuk pengasihan. Jadi pengasihan itu bukan hanya wujudnya mantra, semar mesem, jaran goyang itu enggak, tapi juga ada juga yang sifatnya jimat-jimat seperti ini. Ada yang dioleskan sedikit, ada juga yang memang dipakai dikantongi. Dan yang kelima, tali. Tali ini bisa wujudipun gelang, tinggi gelang. Biasanya bocah lahir kok rewel ae gunane wong tuwa bali digawani gelang. Ki ngono nduk. Ni rumangsa kangge nangkal. Begitu pula kalung. Kadang dikalungke, dijahit tangan kotak, kemudian di kalungan. Bahkan ada juga yang sifatnya ikat pinggang agar dapat menolak penyakit atau mara bahaya. Riyin nggih wonten luar Jawa, wonten tiyang kala sing senengane ngeten niku mara mrika nggawa sak wombyok niki wujude sabuk. Alah ya mung gombali reng jahiti kotak-kotak dawa, jahiti kotak-kotak dawa. Niku didoli niku nganti entek ya. Sekian. Kenapa demikian? Karena jahilnya terhadap agama. Dadi pira-pira entek betake napa? Romangsane anggar wis nggawa kuwi niku tetek mantep kuat. Ini. Kemudian poin yang ketiga, larangan melakukan hal di atas. Menika sedanten niku sejatosipun dilarang di dalam agama kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walau sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Allah." Sesungguhnya jika engkau wahai Rasul bertanya kepada mereka orang-orang musyrik, siapa yang menciptakan langit dan bumi, niscaya mereka akan menjawab Allah. Dadi sing disebut wong musyrik riyin, Bapak Ibu rahimakumullah niki kok tegese ora kenal Allah. Tegese sing dingerteni watu kayu disembahyangi, dimunduk-munduki, disujuti. Tiang-tiang musyrik niku nggih kenal Allah. Ngertos sing nyipta langit bumi niku Allah. Namung nggih mawon piyambakipun sanesipun nyembah Allah karepe ya cek ngugemi sembahan liyane niku. Nggih. Buktine napa? Tawaf-tawaf ingkang dipun lampahi wonten Ka'bah saderengipun diutus Rasulullah itu berjalan. Nggih. Syariat-syariat baqiya min syara'i Nabi Ibrahim, sisa-sisa syariat Nabi Ibrahim menika tesih diamalke ning sami nindakaken kesyirikan, nggih nyembah patung barang. Kul katakan kepada mereka itu, afara'aitum ma tad'una min dunillahi. Kemudian Allah perintahkan, katakan kalau begitu tahukah kamu tentang apa yang kamu sembah selain Allah itu? In aradani Allah bidurri hal hunna kashifatu durrihi auradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi kul hasbiyallah alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Katakan ya Rasul, kalau begitu tahukah kamu tentang apa yang kamu sembah selain Allah? Jika Allah hendak mendatangkan bencana kepadaku,
Apakah mereka sembahan itu mampu menghilangkan bencana itu? Atau jika Allah hendak memberi rahmat kepadaku, apakah mereka dapat mencegah rahmatnya? Katakanlah, cukuplah Allah sebagai pelindung bagiku. Hanya kepadanya orang-orang yang bertawakal, berserah diri. Wonten surat Az-Zumar 39 ayat 38. Ayat ini sebenarnya secara tegas itu memberikan arahan bahwasanya apa-apa yang disembah selain Allah itu tidak dapat memberi manfaat dan juga tidak dapat mendatangkan madarat. Semakna dengan ini apa yang Allah sebutkan dalam surat Yunus 10 ayat 106. Wala tad'u min dunillah ma la yanfa'uka wa la yadurruka fa in fa'alta fa innaka idza minadh dhalimin. Jangan kamu menyembah kepada selain Allah. Yang selain Allah itu tidak dapat mendatangkan manfaat, juga tidak dapat mendatangkan madarat. Jika kamu melakukan demikian, kamu ini termasuk orang yang dolim. Dolim temriki tegesipun tiyang ingkang musyrik. Niki bahayanipun. Menawi dalil dari hadis saking Imran bin Husain, bilih Nabi SAW nate piyambakipun mirsani wonten tiyang kakung niki wonten astane ngagem gelang saking kuningan. Nggih. Nek niki mboten kuningan, niki jam. Jadi anggapane ngeten iki ning ujute kuning. Nggih. Sasampunipun ngeten Rasulullah tanggat mahadi iki gunane nggo ngopo? Qala minal wahania. Minal wahina. Niki kangge tolak bala ya Rasulullah, kangge ngicali ain atau yang lainnya. Maka Rasulullah SAW ngendika faqala inziha fa innaha la taziduka ila wahnan. Uculana sak temene apa sing mbunggo kuwi ora nambah kejaba kelemahan. Fa innaka law mita wa hiya 'alaika ma'aflah ta'abadan. Nek nganti kowe engko tekaning pati kamangka kuwi jek ana tanganmu, kowe ora bakal bejo selawase. Tegesipun pripun? Bakal mlebu ana neraka. Karena mati dalam keadaan musyrik. Jek ngugemi gelang-gelange. Nggih. Mula nek awake dhewe wis ngaji niki kok jek nek sing seneng ngopeni bangsa jimat niki lak ya kebangetan. Maka harus segera dibuang, dilempar wonten bengawan. Begitulah kita tidak perlu kagum salut gumun. Wah ini pring petuk. Napa niku Pak? Pring ketemu petuk. Jadi berhadapan-hadapan. Iki payune larang sampai diviral-viralkan. Maka hal seperti ini sama, terlarang, mboten angsal. Rasulullah mengancam kalau dia tidak mencabut, menghilangkan hal itu sampai dia meninggal, maka dia tidak beruntung selama-lamanya. Niki bahayane nganggo bangsane jimat. Napa kemawon wujudipun. Menika wonten hadis riwayat Imam Ahmad dipun seakan Syekh Syuaib Al-Arnaud kados dene syarat Imam Muslim. Dadi nek enten nyuwun sewu sing ngaos teng mriki kok entuk tinggalane mbae sanesipun sawah nggih, griya, siti. Terus ana sing tinggalan niki susuk nduk openono. Ki nek malam Jumat ya wae ana kembang telon karo kembang napa minyak serimpi. Niki ampun dipun lampahi. Wa in jahadaka lan tusyrika bi ma laisa laka bihi ilmun fala tutihuma.
menawa wong tuwamu merintake supaya nyekutake marang ingsun kang sira ora duweni ilmune babagan kono mau, aja ditaati. Dadi mboten angsal dipun lampahi, nggih. Aning mbahku kae sekti lho kae. Opo-opo ki jan takate ra eram. Maka ini tidak boleh diikuti, mboten angsal. Karena ini adalah perbuatan kesyirikan. Kemudian yang keempat, menggunakan azimat atau jimat menika saged ndadosaken terjerumus ke dalam kesyirikan. Kata firman Allah taala, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Kebanyakan mereka beriman kepada Allah namun dalam keadaan berbuat syirik. Atau juga disebutkan tidaklah kebanyakan mereka beriman kecuali mereka berbuat kesyirikan. Wonten surat Yusuf 12 ayat 106. Dadi kata-kataipun tiyang niki Bapak Ibu rahimahullah, illa man rahimallah, kecuali orang yang dirahmati Allah. Niku sami nindakne kesyirikan niki, termasuk jimat-jimat. Enten tiyang kala wau piyambakipun arep maju perang. Dek zaman geger sampit budal perang niku piyambakipun nggawa jimat-jimat. Aku wis nggawa gaman saka kiyaine kebal iki. Maka seperti ini juga tidak boleh, mboten angsal. Padahal ini yang notabene orang-orang yang beragama kental, petel itu masih belum paham. Nggih nyuwun sewu niki kula gadah sederek. Niki saniki sampun sedo. Boten tebih saking mriki. Piyambakipun ngaji niku pun puluh-puluhan tahun, Pak. Ning sanesipun piyambakipun nyambut damel bengkel, piyambakipun ugi nyambi pados gaman-gaman ngeten menika. Nggih. Golek gaman-gaman kok didol dan lain sebagainya. Maka semacam ini kalau cuman untuk barang antiknya saja tidak masalah. Tapi kalau dia bumbui dengan kepalsuan, wah ini Kresna Gorunting iki. Ampuh iki. Wani pinten jenengan? Wah ini yang termasuk masih melakukan perbuatan kesyirikan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mungkin nyebatakan innar ruqa wa tamaim wa tiwala syirkun. Niki jelas. Sak temene jampi-jampi, jimat-jimat, tiwalah utawa pelet utawa pengasihan kabeh kuwi kono mau kesyirikan. Hadis riwayat Imam Ahmad, Ibnu Majah, Tabrani, wonten Al-Mu'jam, Abu Dawud, dipun sayaken Syekh Albani wonten As-Shahihah. Dadi nek kita mirsani mobil-mobil enten gandulane wonten kotak, ini ada dua kemungkinan. Pertama niku kotake isine wangi-wangian. Yang kedua isine jimat-jimatan. Jimatenan maksudnya ora jimat-jimatan dianggap dolanan tidak. Maka jenengan persani nek tuku motor, nek gandul-gandul iki apa? Ternyata isinya kok raja, oh berarti masuk yang terlarang. Begitu pula Rasulullah menyebutkan man alaqa tamimatan faqad asyraka, sapa sing gantungke jimat sak temene dhewe nindakake kesyirikan. Niki mengke kathah termasuk jimat-jimat sing dipasang teng ngarep lawang. Raja-raja si templeke teng dinding-dinding, teng toko-toko, rumah makan, itu biasa seperti itu. Syekh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah wonten kitabipun Qaulus Sadid niki paring penjelasan rincian hukumipun mawi ngagem jimat kala wau Bapak Ibu. Bilih menawi jimat kala wau diyakini nggih bisa divonis melakukan syirik besar dan juga bisa syirik kecil, tergantung keyakinan pemakainya.
Kala wau tiyang ingkang ngagem kala wau. Nggih, penjelasanipun piyambakipun nyebataken apabila dia meyakini bahwa jimat tersebut atau semata-mata dia yang menyingkirkan mara bahaya dengan sendirinya tanpa kehendak Allah. Jimat iki ampuh iki, iso nolak bala, iso wibawa, iso penglaris dengan sendirinya tanpa campur tangan Allah. Maka orang seperti ini, perbuatan ini adalah perbuatan syirik besar. Konsekuensinya nopo? Kados nate kita bahas. Nek syirik besar itu yahruju anil millah niki saged ngedalaken tiyang kula saking Islam. Niki bahayane. Akan tetapi piyambakipun sing lajengaken, maka ini adalah perbuatan syirik besar, yaitu syirik dalam rububiyah, yang mana dia meyakini ada selain Allah yang menjadi tandingannya dan menciptakan dan mengatur alam semesta. Dia ini keyakinan kados ngeten menika. Di samping itu perbuatan tersebut juga termasuk perbuatan kesyirikan dalam ibadah, yang mana dia telah menyembah jimat tersebut dan menggantungkan keinginannya dan harapan hatinya kepada jimat tersebut guna mendapatkan manfaat darinya. Tegese napa? Piyambakipun lila ngawula dumateng jimat. Nek kowe njaluk karo aku, biasane jin iku nggih nyuwun balesan. Kowe ya kudu gelem ngopeni aku. Lah apa piye? Aku nek cuma kliwon ya kudu dipakani. Nah, inilah bentuk bagaimana dia itu ngawula dumateng jin setan tersebut. Maka ini syirik besar tersebut. Kemudian kalau dia meyakini jimat ini cuma sebab saja, Allah kabeh iki sing wae sing kuwasa iki mung sebab kok umpamanya, maka jika demikian ini berarti dia terjerumus ke dalam syirkul asghar, tidak sampai mengeluarkan pelakunya dari Islam. Demikian pula yang disampaikan oleh Syekh Shalih bin Fauzan. Kata min, maksudnya dalam bab minasyirki dan syarah kitab tauhid, diartikan sebagian, yaitu termasuk syirik. Termasuk syirik besar kalau dia meyakini benda-benda ini sendiri bisa memberikan keberuntungan atau kemudaratan, dan juga termasuk syirik kecil jika diyakini sebagai sebab mendapatkan keberuntungan atau menolak kesusahan. Saged dipun bersani wonten syarah kitab tauhid Syekh Shalih bin Fauzan Al-Fauzan. Dadi niki dirinci nggih Pak nggih. Jadi nek awake ngerti wong nggawa kalungan jimat itu tidak terus divonis, wah iki nek pengen delok wong bakal nyemplung neraka ya iki bakal selawase neraka iki kalungan jimat iki. Maka ini harus dirinci. Menawi piyambakipun Allah iki monggo sebab ya kabeh sing nentoke Allah, berarti niki syirik besar napa syirik kecil? Angger iki rada ngantuk-ngantuk iki ra iso jawab lho iki. Besar napa kecil? Dek besar dek kecil. Syirik kecil karena dia menggunakan jimat itu hanya sebab hakikat yang menolak memberi manfaat itu Allah. Tapi kalau dia meyakini yo iki marai sugih ku iki, umpamane yo iki mari selamat nang dalan ki yo iki, tanpa campur tangan Allah, maka dia telah terjerumus ke dalam syirik besar. Kemudian jadi pertanyaan poin yang kelima, jimat sing dipun damel saking ayat Al-Qur'an, boleh tidak hal semacam ini? Niki wonten pendapat kali. Pertama, membolehkan, diantaranya pendapat Imam Malik, Ibnu Hajar Asqalani. Imam Malik yang dinukil Imam Qurtubi piyambakipun nyebataken
la ba'sa bi ta'liqil kutubil lati fiha asma'ullahi azza wa jalla ala anaqil maqda ala wajhit tabarruki. Ora apa-apa wong gantungke lembar-lembaran sing sajrone kono mau ana asma-asma Allah azza wa jalla, ana gulu-gulu wong sing lara pinangka tujuane tabarruk, tegesipun golek berkah. Wonten tafsir Al-Qurtubi ugi disebataken wonten At-Tamhid. Ibnu Hajar ugi nyebataken hadza kulluhu fi ta'liqi tamaim wa ghiriha mimma laisa fihi Quran. Sing dilarang kabeh kono mau kuwi sakliyane Al-Qur'an. Wa nahwuhu fa amma ma fihi dzikrullahi falan nahiya fihi. Nek sakjroning kuwi ana zikir Allah kuwi gak terlarang. Fa innahu innama yuj'alu litabarruki bihi wa ta'awudi bi asma'ihi wa dzikrihi. Amarga kaya mengkono mau ditadekke pinangka tabarruk, jaluk perlindungan kanthi nama-nama Allah lan zikir marang Allah. Wonten Fathul Bari. Ini pendapat yang pertama. Itu ada yang membolehkan. Pendapat yang kedua ini melarang secara mutlak. Para ulama berdalil atas pendapat mereka. Yang pertama, umumun nahyi fil ahadisi wala mukhassisa lil umumi. Bahwasanya keumuman larangan dalam hadis-hadis dan tidak ada dalil yang mengkhususkannya. Tegesipun ngeten. Pokoke man ta'allaqa tamimatan faqad asyraka. Ngendikane Rasulullah. Sapa dheweke gantungke tamimah jimat-jimat sak temene dheweke kono wis nindakake kesyirikan. Maka ini sifatnya umum. Rasulullah tidak mengkhususkan kejaba Al-Qur'an, ayat Al-Qur'an uga apa-apa mboten. Tapi semuanya ini adalah masuk kategori keumuman larangan tersebut. Ini yang pertama. Yang kedua, satu dari'ati fa innahu yufdi ila ta'liqi ma ufiqa ala tahrimihi. Dalam rangka menutup jalan menuju kesyirikan, karena hal itu dapat mengantarkan kepada menggantungkan sesuatu yang telah disepakati keharamannya. Akhirnya apa? Allah rapopo aman iki. Aku nggo kalung. Ana polisi cegatan aman-aman. Tak tambahane sukmun bukmun yung faumla yubsirun. Niki ya ora pas penempatan dalile. Kadang-kadang niku saking bingunge doa-doa makan barang disebut. Ini juga tidak benar. Kemudian yang ketiga, annau idza allaqa fala budda ayam tahinahul mualliqu bihamlihi ma'ahu fi hali qada'il hajat. Tiang ingkang ngagem jimat, walaupun ini Al-Qur'an maka orang yang memakainya pasti akan membawanya ketika buang hajat, sehingga terjadi pelecehan terhadap Al-Qur'an dan nama Allah. Ini bisa dilihat dalam Al-Mawsu'al Al-Kuwaitiyah. Termasuk Syekh bin Baz rahimahullah, bahwasanya jimat itu tidak boleh. Ini pendapat yang telah dikenal Abdullah bin Mas'ud, Hudzaifah radhiyallahu anhuma serta sekelompok ulama-ulama dahulu, bahwa mereka berkata tidak boleh menggantungkan jimat walaupun ayat Al-Qur'an sebagai bentuk menutup jalan menuju kesyirikan, memutus sumber-sumber kesyirikan. Wonten Majmu' Fatawa bin Baz. Dari sini kalau ini dibolehkan, maka orang-orang akan sembarangan nggunakake Al-Qur'an inggo dinggo weden-weden setan. Akhirnya napa? Menek mantu kotak duwite golekke Al-Qur'an kon jaga. Mungkin teng griya lacine cepaki Al-Qur'an. Wis Al-Qur'ane ra tau diwaca, mongkon nunggu duit. Niki tidak sesuai dengan apa yang diturunkan Al-Qur'an tersebut. Nggih Bapak Ibu Allah.
Kadingan wektalipun sampun telas. Ini yang kita sampaikan. Masih ada waktu 5 menit. Saya persilahkan menawi wonten pertanyaan terkait materi atau yang lainnya atau masalah keluarga, kula sumangga akan monggo. Bapak Ibu rahimakumullah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih. Sampun? 2 itu. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan pertama menggunakan kalung atau gelang yang di dalamnya ada magnet-magnet itu, nggih. Ini penyebab itu. Perlu diketahui bahwasannya para pedagang-pedagangnya ini sebagai tambahan dulu, itu mereka hanya menanamkan sugesti. Nggih, kowe iki engko nek nganggo iki malah kuat kowe engko tak angkat wenteng. Iya. Nggih. Kenapa? Tidak mungkin bar dinggo langsung nggo ngangkat wenteng. Ini kan tidak mungkin. Tapi itu dilakukan, tidak ada bedanya dengan yang lain. Artinya sama saja. Cuman bagaimana pandai-pandai seorang penjual itu untuk menjual barang-barangnya. Intinya itu yang saya ketahui itu tidak pengaruh. Nih. Kemudian bagaimana kalau ini diyakini bisa untuk menghilangkan penyakit-penyakit, peredaran darah dan lain sebagainya. Maka memang jika memang itu betul-betul terbukti secara ilmiah, yang kita jabain bukan kalung itu loh, tapi kalung-kalung mungkin berkembangnya waktu suatu saat nanti, mungkin wujudnya nggih pinggang gitu, ada penghangatnya, ada ketika dipakai itu dan lain sebagainya. Jika memang terbukti secara ilmiah itu betul-betul terbukti, maka ini tidak ada masalah, karena Islam tidak mengingkari kemajuan zaman. Tapi kalau cuma modelnya sugesti, nyatanya tidak ada, maka yang seperti ini sebaiknya ditinggalkan. Bahkan kalau memang kita sudah tahu ini tidak ada, jadi yakini pokoknya tinggu. Ini hukumnya ada 2 tadi itu. Nek dia meyakini iki sing iso marai sehat waras, ini bisa terjerumus dalam syirik. Tapi kalau umpamanya iki Allah menggo sebab, jatuhnya syirkul asghar. Ini dulu ngebum viral, kabeh lanang wedok do kalungan, patut masyura pokoknya karepe sehat kan seperti itu. Maka sebaiknya ditinggalkan. Apalagi kalau kita browsing kepada yang lain atau pengalaman-pengalamannya, itu sama sekali tidak pengaruh. Kemudian yang kedua, nanti lali aku napa wae. Oh, tintup kalau jengking. Nggih. Tintup kalau jengking itu kemudian diberi emas 24 karat umpamanipun, itu bisa mengurangi sakitnya atau bisa menarik kembali racun yang jika memang ini terbuat atau terbukti secara ilmiah tidak ada masalah. Karena tidak ada jambi-jambi, tidak ada apa-apa di situ, cuman secara penelitian saja. Itu nanti bisa mungkin berambang, mungkin bawang, mungkin apa. Kalau memang terbukti secara ilmiah itu tidak masalah. Seperti seseorang sakit kemudian dia minum podrek umpamanya, karena memang terbukti, ya mungkin, maka ini tidak ada masalah. Tapi kalau wong sing lara awake sing dipecah kok ndoke, nah, ini kan jelas tidak terbukti, maka ini tidak boleh.
Nggih, ini yang kita sampaikan sehubungan waktu telah habis. Kita tutup doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.